Habari, una matatizo ya kuzungumza lugha yako ya Kiafrika? Swahili, Fufulde, Kikongo. Ninawasilisha kwako Mechoub.com. Mừng con Âu. Mẹ ngwesoe. Nge bongo. Nge bongo. Natonjiwa. Mako. Nge kun. Nge kun. Mrikongov. Mrikongov. Matingwa. Matingwa. Mary Aïe. Mary Aïe qui veut dire tout simplement j'aime. J'aime. Mary Aïe. Oui. Mary Aïe. Oui. Qui veut dire je t'aime. Mary Aïe. Oui. Mary Aïe. Oui. Je t'aime. Mamnongafu. Mamnongafu. Mbise. Mbise. Ikunsoleli. Me kongo. En fait, je t'aime.